Noorte mõtteminutid. Podcast on valminud rahvusvahelise meediaprojekti Finnest Meedia raames. Tere head saatekuulajad! Meie oleme Hannes, Jacqueline ja Hendrik ning meie taskuhäälingu tänases saates on külas minifirma Meemehed liikmeteks Rasmus Süsi ja Morris Tann. Järgmises intervjuus räägime nendega õpilasfirmadest, ettevõtlusest, ettevõtluse konkursist Nupp Nokib. Tere tulemast saatesse! Tervist! Tervist! Kus sai alguse teie ettevõtluse teekond? Minu ettevõtluse teekond sai alguse tegelikult juba 5 aastat tagasi, kui ma alustasin esimese minifirmaga. Siis me tootsime lauamänge, siukseid seltskonna omasid ja ma ütlen ausalt, et sealt ma saingi selle nii-öelda ettevõtluspiisiku tegelikult külge juba, et nüüd ma olen kõik viimased 5 aastat õpilas- või minifirmat teinud. Minu teekond sai siis alguse 4 aastat tagasi, et tegin koos Rasmuse ja veel ühe liikmega siis samuti minifirmat ning tootsime ka sarnaseid tooteid nagu nüüd, et meesegusid just, et meevõideid. Et sealt tuligi see pisik. Peale nende toodete, mis tooteid olete te veel teinud ja kuidas olete te nende toodete ideede peale tulnud? Nagu ma ütlesin, siis esimene oli mul see lauamäng, siis tuli tõepoolest meevõided. Selle peale me tulime siis niimoodi, et ütleme nii lühidalt, et see on tegelikult suht pikk lugu, aga põhimõtteliselt see idee tuli mul Saaremaal elavalt vanaemalt, kes siis pakkus mulle panjaka peale hommikul seda meevõiet. Ja siis ma mõtlesin, et see on nagu päris hea kraam, aga midagi jääb nagu puudu. Ja siis põhimõtteliselt samal või järgmisel õhtul ma tegelikult juba helistasingi Morrisele ja siis veel ühele liikmele, et segame meevõile veel marjajahuga juurde ja sealt tuligi idee. Siis olen veel teinud saunatooteid erinevaid, leilipadjakesi ja saunasoolasid. Siis meil oli 1 aasta siuke veidi teistsugune eesmärk, mitte kasumit teenida, vaid pigem nagu inimeste maailmavaadet mõjutada. Me müüsime suitsukoni taskuid, aga see toode oli pigem nagu kõrvaline eesmärk, et pigem eesmärk oli see, et inimestele teavet jagada, et kui palju tegelikult suitsukonid maailma reostavad. Ja siis tuli meil, nüüd ongi see aasta, nüüd on Meemehed. Aga äkki annate võib-olla ka natuke siis täpsustust, mis teie selle aasta toode on ka? See aasta me siis pakume maitse mett ja need on siis palju erinevaid sorte, et neid saab pannkoogi peale määrida, saiaga süüa, šokolaadi omades saab näiteks kakaod valmistada ja ürdipipraga saab liha marineerida, et hästi suur lai valik siis erinevaid maitsemeesid. Milline on olnud kõige suurem väljakutse siis minifirma loomisel läbi aastate? Eks see on iga aasta tegelikult erinev, aga kui sa nüüd mõtled siukest iga aastas, siis tegelikult ongi see toote prototüübi väljatöötamine ja tegelikult kõigepealt üldse idee peale tulemine. Aga üldiselt on niimoodi, et idee tuleb natuke enne ja siis tuleb idee teha firma. Et see toote idee nagu mingi hetk hakkab peast tiksuma ja siis sellest areneb asi edasi. Aga jah, kõige raskem ongi see prototüübi paikapanek ja toote testimine, see võtab tegelikult meeletult aega ja siis veel tagasisidet koguda ja seda siis lähedastele testida anda, et see kõik võtab meeletult aega ja üldjuhul me oleme selle liiga viimasele minutile jätnud, et tegelikult läheb iga kord ajaga väga kiireks, aga iga kord mõtleme, et okei, järgmine aasta alustame varem, aga see väga ei õnnestu tavaliselt. Ilmselt on alguses klientidega suhtlemine üks raskemaid õpilasfirma osi. Kuidas on teil sellega kogemus ja kuidas te sellest üles saite? Eks ma arvan, et mida rohkem klientidega suhtled, seda rohkem seda kogemust koguneb, et eks algul on ikka raske, et ei ole seda julgust võib-olla kliendi juurde minna ja oma toodet niimoodi pakkuda, aga lõpuks harjub iga inimene ära, et ja ma arvan ka, et see tuleb selle aastate pikkuse kogemusega tegelikult. Just. Ma mäletan, kui me tegime seda meevõiet, siis see oligi minul ja Morrisel esimene aasta koos firma tegemine ja siis ma mäletan, me olime ikka tegelikult alguses suht arad. Me ei julgenud väga klientidega rääkida ja rääkimata sellest, et neid ise siis müügiboksi kutsuda.
aga Ja juba just. tolle aasta lõpupoole tegelikult me juba saime julgust päris palju juurde ja siis oli juba viimasel laadal Tallinnas me olime ikka suht hullud, me ikka kutsusime iga möödakäija boksi sisse ja rääkisime pika jutu maha ja andsime testida hullu power'iga tegime seda. Et siis oli endal ka tegelikult päris hea tunne, et kõik, kes tunnevad, et te ei ole väga julged suhtlejad, siis see on, ma julgen väita, üks kõige parem moodus selle probleemi lahendamiseks. Kuidas on koroona mõjutanud teie ettevõtluse müüki? Kusjuures no mitte just väga halvasti, et me oleme nagu ellu jäänud selles mõttes, et kui teistel õpilasfirmadel on müügi tõttu või koroona tõttu päris halvasti läinud, siis me oleme ellu jäänud, et kuna meil on e-pood ja turundame pidevalt sotsiaalmeedias, siis läheb hästi. Ja ma ütleks ka võib-olla seda, et natuke võib imelikult kõlada ja natuke võib-olla õelalt, aga tegelikult koroona pigem nagu oli meile mõnes mõttes hea, sest ma olen üsna kindel, et me ei oleks selle e-poega niimoodi tegelema hakanud, kui koroonat poleks olnud, ma arvan, me oleks enamjaolt laadamüügi peale läinud. Aga just selle koroona tõttu me tegelikult töötasimegi välja siukse e-poe, kust meil tuleb päris palju tellimusi ja sotsiaalmeedias samamoodi, et panime hästi palju rõhku veebiturundamisele. Võitsite see aasta Valgamaa noorte ettevõtluse konkursid Nupp nokib gümnaasiumi astmes esimese koha. Mis see auhind teie jaoks tähendab? Tähendab kindlasti väga palju, et selles suhtes aasta alguses me polnud üldse kindlad, kas me saame sellel osaleda, kuna osaliselt oli sõnastuses seal niimoodi, et saavad osaleda Valgamaa koolide noored. Me tegelikult õpime nüüd Noore Algümnaasiumis ja me algselt ühe sõnastuse järgi sinna ei kvalifikatseerunud. Aga kirjutasime Jelenale ja siis ta tuli meile vastu ja parandas tegelikult sõnastuse selliseks, nagu see algselt pidigi olema, et Valgamaa noortele, mitte Valgamaa koolide noortele. Ja tänu sellele me saime siis osaleda. Aga ja see auhind oli tegelikult väga suur asi meile, et me tõesti pingutasime ja nägime vaeva selle nimel. Mis on teie edu saladus? Ma arvan, et Rasmus võib minuga siinkohal nõustuda, et töö ainult. Ja ma olen väga nõus. Ma mäletan üleeile või üleeile õhtul, mis me läksime kell 1 äkki magama, sest meil oli vaja slaidid ära esitada. Esitasime ära täpselt 23:59 esitasime, sest miks esitada varem, kui saab viimasel minutil ka, on ju. Just. Ja siis jäime veel koosolekut pidama, et mida nüüd edasi teha, sest tegelikult meil kiirem aeg tuleb veel, et me peame tegelikult uurimistööga ära esitama ja siis me peame veel lõppvõistlusaruande esitama sinna Eestile, et tööd on veel palju tegelikult. Miks peaksid teie arvates noored ettevõtlusega tegelema? No üks suur pluss on kindlasti see suhtlemisoskus, nagu ma enne ka mainisin, et see annab nagu räigelt juurde seda suhtlemisjulgust ja oskust. Et ja teine asi on see, et siin see on nagu põhimõtteliselt simulatsioon päris ärimaailma. Et siin ei ole need kaotused ja võidud küll nii suured, mis tähendab seda, et on hea õppida ja alustada. Ja nii palju konkurseid ja programme on, mille raames sa saad tasuta käia laatidel ja koolitustel ja nii edasi, et see annab sulle nii palju tegelikult juurde igas valdkonnas, turundamises, suhtluses, erinevates muudes ärivärkides, et tegelikult see on nagu lihtsalt võta vastu ja see on nagu täielik sinu võit. Ja just, et kui noorena juba alustada, siis ongi juba vanemaks saades lihtsam nii-öelda. Mis kogemusi annab noortele ettevõtlusega tegelemine? Jällegi see suhtlemiskogemus kindlasti, see on nagu see, millest ei saa üle ega ümber. See on tõesti nagu seda ei pruugi inimene ette isegi kujutada. Ma ka ei kujutanud alguses. Aga tõesti, ma tunnen mitte ainult nüüd laatidel või klientidega suheldes, ei, nagu üleüldse mingid laagrid ja asjad, mingid malevas näiteks, kui lähed laagrisse kuhugi, siis on ka see, et võõrad inimesed, ma ei tea kedagi, ei, ma pigem ei räägi nendega, on ju. Aga see annab üleüldist suhtlemisjulgust ja nüüd ma tunnen igal pool ennast palju vabamalt, isegi poes klienditeenindajatega näiteks suheldes on palju julgem olla. Milliseid soovitusi annate tulevastele mini- ja õpilasfirmadele? Ma arvan, et võimalikult palju vaeva näha, aga samas mitte muuta endale asja ka vastikuks, et teha tööd nii-öelda südamega ja armastusega. Ja, ma olen nõus. Liiga palju pingutada ei tohi. Muidu ajad asja lõhki ja siis kaob motivatsioon ja tahe ära. Et tuleb enda jaoks asi siuke huvitav hoida ja hästi tähtis on ka tegelikult tootevalik. Et ei ole mõtet võtta toodet, mis sulle tegelikult endale ei meeldi või mida sulle ei meeldi toota. Meil juhendaja algselt tahtis, et me toodaksime näiteks seepe, aga
me lükkasime selle idee tal kohe ümber, sest nagu ma ei kujutaks ette, et me hakkaks seepi tootma. Ma arvan, see ei oleks istunud meile väga. Kuhu on plaan ettevõtlusmaailmas edasi liikuda ja kas te liikute koos edasi või lähevad teie teed lahku? Hetkel on plaan koos edasi liikuda õpilasfirmaga Meemehed, siis minna üle siis päris firmaks ja edasi turundada, müüa, aktiivselt tegutseda. Aitäh teile, Rasmus ja Moris, intervjuu eest. Soovime teile muidugi edu siis edaspidises ettevõtlusmaailmas ja aitäh ka saate kuulajatele ja kui tekkis küsimusi, huvi ja mini-õpilasfirmade tegevuse vastu, siis võtta ühendust endale lähima huvijuhi või noorsootöötajaga, nad oskavad teid siis edasi juhatada. Noorte mõtteminutid. Podcast on valminud rahvusvahelise meediaprojekti Finnest Meedia raames.